ngomong nih. Oh, saya tahu. Katanya Bakwan, kaleng kerupuk itu bohong. Coba ini juga mau ngomong. Maksud lo apa nih? Lu ngelirik gue ya? Lu pada nggak percaya gue bisa ngerti bahasa kerupuk? Salut gua sama lo, hebat. Lo bisa bahasa kerupuk ya. Nabi Sulaiman ae cuma bisa bahasa binatang. Lah lu bisa bahasa kerupuk. Emangnya ada apa? Pohon ganja, ganja tuh kagak baik buat orang. Bang, kita nanam pohonnya bukan pohon segala bawang. Kita nanam pohon bawang putih. Bawang warna kagak? Hah? Bawang putih doang? Iya. Emang kenapa? Gimana sih laki lu ketinggalan zaman ya? Kagak pernah nonton TV ya? Bang, semenjak tuh sinetron bawang merah bawang putih diput terus-terusan di TV. Orang pada kagak suka sama bawang merah, kagak suka jadi harganya anjlok. Bawang putih disukain harganya. Nah kita nanam pohon bawang putih. Kapan? Sampai segitunya pengaruh sinetron. Nih, kita ngomongin apa nih? Tadi kita ngomongin bisnis, sekarang kita malah ngomongin sinetron. Penting kagak sini omongan? Aduh. Penting, tunggu. Ayo lagi meriang nih. Penting. Tunggu sebentar ya. Maaf, Ayah terlalu semangat. Tapi begini intinya, Ayah punya saudare, saudare Ayah punya tanah, tanahnya kagak diapa-apain, tanah kosong melompong. Bagaimana kalau kita tanemin puun bawang putih? Nah, kita bagi dua nih bisnis ya. Abang sediain duit, bakal beli bibit, beli pupuk, bayar orang-orang yang kerja, terus biaya nanemnya itu abang. Nah, untungnya bagi dua. Kira-kira abang 1%, ayah 99%. Bagaimana? Iya, bagus ya. Mendingan gue tidur lagi dah. Pikirin dulu, Bang. Mun, gini aja deh. Kalau misalnya ada yang nyari abang lagi, bilang abang ke Binaria sama Titi Kamal. Bang, dipikirin dulu. Bagaimana sih abang? Aduh, lucu banget sih laki lo bercandanya. Ngomong-ngomong, Pak RT kagak bete pan sama ayah? Kayaknya sih. Nining sama Wiwik udah pulang belum sih, Nya? Hah? Nining sama Wiwik? Kagak ada tuh. Tuh, mana tuh? Tuh. Kagak ada. Emang kenapa? Tadi kan kita main petak umpetnya. Nah, udah itu Nining sama si Wiwik kita cariin kemana mana kagak ada, Nya. Iya. Iya, akhirnya udah pulang ya. Kagak ada. Orang belum pulang bagaimana sih? Yang bener. Terus kemana dong? Kagak ketemu-ketemu. Iya. Aduh, bagaimana ya? Jangan-jangan anak ayah diculik. Pan ayah pengusaha sukses. Aduh, lagi musim, Po. Aduh, bagaimana kalau penculiknya minta tebusan? Ya tinggal ditebus aja, susah amat sih. Kok bagaimana sih? Nebusnya kagak masalah duitnya. Nyapa sampai. Aduh, lapor polisi. Yuk, bagaimana? Oh, Aduh, oh iya, Wiwik entuan. Berarti anaknya. Maaf, mau nanya kalau si Wiwi anak ayah ame Nining ada kesini apa kagak? Kagak. Yang bener. Iya, emang yang bener. Kagak ada kemari. Kagak, Mpok. Kenapa sih, nape? Jaminan 100% deh anak ayah diculik. Diculik. Kejam banget sih tuh penculiknya. Baru aja datang nyulik di koran. Tuh. Klepto? Mau apa barusan? Klepto. Klepto tuh buat barang. Masa anak kecil dibilang klepto juga sih? Yang bener aja. Lagian si Ibu Peggy punya anak tuh dikawal, diikutin kemana-mana. Kayak cucu ayah dong, dikasih bodyguard. Ya udah ya, kalau gitu ayah mau pamit dulu ya. Mau kemana? Lapor ame polisi. Tunggu dulu Mbok Peggy. Lapor polisi tuh kudu 1 x 24 jam baru dianggap orang hilang. Ih, anak ayah tuh udah hilang. Belum tentu. Kita tanya aja dulu sama orang pinter. Repot amat cari orang yang pinter. Nih yang di depannya orang pinter. Kan dari kecil sampai gede begini, kalau ikut apa-apa pasti jadi juara. Nilainya pasti selalu paling bagus. Rankingnya pasti nomor 1. Kenapa sih, Oma? Jangan malu-malu, Ma. Kamu nyerocos mulu sih. Bukan gitu maksud gue. Orang pinter itu dukun. Dukun. Duduk. Begini, aku punya teman, teman sepermainan. Di mana ada dia, selalu ada aku. Dia amat manis dan juga baik hati. Dia selalu ada. Kelamaan. Oma tuh ngapain sih, Oma? Mending sekarang ya, Oma telepon no orang pinternya. Jangan nyanyi temen tapi mesra ya. Kita bantuin dong Pok Peggy. Pok Peggy sabar dulu ya. Iya deh. Halo, Bang Dadang Dukun yang kondang, boleh datang bertandang? Ini ada anak. Gimana sih orang? Bang Dadang, ngapain sih sampai ke pojok-pojok begitu? Ya nyari Nining sama Wiwik lah. Kronologinya kan mereka habis main tak umpet ya di sini. Terus? Siapa tahu aja mereka masih ngumpet di sini. Cowok ngumpet di bawah sayur. Ayo nggak dengar suara. Suara-suara dari kaleng pupuk nih. Gimana nih? Gue hebat deh. Saus gelasnya, Bang. Aduh, copot deh nih jeruk. Udah jimatin. Apaan sih, Bang? Hah? Iya. Apa? Apa? Mas mereka diumpetin makhluk halus. Bilang, sampein ya. Anak-anak. Ntar. Ini bawang ngomong nih. Oh, saya tahu. Katanya bakwan, kaleng kerupuk itu bohong. Coba kan juga bohong. Maksud lo apa nih? Lu ngelirik gue ya? Lu pada nggak percaya gue bisa ngerti bahasa kerupuk? Salut gua sama lo, hebat. Lo bisa bahasa kerupuk ya. Nabi Sulaiman ae cuma bisa bahasa binatang. Lah lu bisa bahasa kerupuk. Emangnya ada apa les bahasa kerupuk? Bang, namanya juga dukun, bener kali dia bisa bahasa kerupuk. Oma, ae juga bisa bahasa bakwan. Nih, Gimana cara? Lo semua juga pada bisa, ambilin atu-atu. Tahunya aja, Dang. Tuh, Bu Peggy juga ambil. Terus diapain dong? Nih. Lo semua konsentrasi, lo dengerin tuh apa kata bakwan. Iya. Ah, udah dimakan aja. Lu nggak percaya sama gua? Lah emang gua kagak percaya sama lu. Gua kan cuma percaya sama Tuhan. Ntar gua sirik lagi percaya sama dukun. Iya bener. Dari tadinya juga ayah udah bilang mau lapor ame polisi, bukan ame dukun. Kenapa jadi begini sih Bang Dadang, Bang Dadangan ah? Udah, sekarang gini aja deh. Kita lapor polisi sekalian nih, dukun palsu juga kita laporin ya. Wah, gitu dong. Niatnya gua kan bagus. Sorry Mbak Mila ya. Mau ngebantuin lo semua nyari Nining sama Wiwi. Lah, malah dipanggil polisi sih. Sap sop. Lo kira gue sop buntut? Dengan Mbak Mila bawa nih Dakocan ke rumah biar ndak ada keributan di warung saya. Nanti warung saya masuk ke temen. Saudara-saudara, ini Nining sama Wiwi udah ketemu. Ya Allah, Wiwi. Aduh, Wiwi kemana aja sih, Wi? Aduh, Wi, Mami sampai pusing. Ih, Bukan lu juga. Oh, tadi ayah ketiduran di kamarnya Nining. Nih, Tapi tadi kok ayah cariin di kamar Nining kagak ada eh. Habisnya kita ngumpet di bawah kolong tempat tidur. Bawah kolong tempat tidur. Ning, cerita dulu kenapa kok bisa masuk ke situ? Ih, ngapain lo tidur di bawah kolong tempat tidur? Habisnya kita sebel diajakin main tak umpet tapi dianggap itu Apa? anak bawang. Ya udah, kita ngumpet di bawah kolong aja ya. Lu tiduran. Oh. Oh, dicariin udah ya. Kita pulang aja ya. Nanti di rumah Mami beliin es krim yang banyak. Ini kan udah mau maghrib. Ih, bukan lu. Nanti kalau kelamaan di sini dibawa ame makhluk halus. Apa soal tebak?